Bonjour, bonjour olo jiaby. Voalohany magnano mbola tsara anareo jiaby havagna an-tanàna eto. Ze koa zegny anareo agny an-tanin'olo lavitra agny. Ny agny an'Ameriky, ny agny Suisse, Japon, la France, Allemagne, sy ny sisa ny agny Afriky, ny agny Australie, etc. Tsy ho voatanisa aby fa gasy aby anareo jiaby regny. De iarabaigny magnano mbola tsara, korialy aminareo jiaby. Bon, tsy ho lava zegny koragnantsika ty fa za io moa tsy de fohita anareo agnatin'ny vidéo ty loatra. Za tsy mahay izy ty sady tsy tia magnano izy ty koa. Fa zegny hoe mba nisy raha mahafinaritra za zegny mba hitan'ny masoko ndraiky regnin'ny sofiko, aleo ndraiky mba hagnano vidéo hely. Zegny hoe fa intelotelo zay misy magnangy hely zay hitako mivolambolagna amin'ny réseaux sociaux ato. Tsy haiko tsara moa agnaranazy iny sa métis na métis. Zay magnangy io zegny mivolagna fo agnatin'ny réseaux sociaux hitan-tegna. Ka an-tegna mahita azy io zegny mangigny fo. Manan-draha tiany koragniny fa aleo mangigny. Karaha zegny koa zegny anareo namagna diaspora isan-karazany. Nareo tsisy olo fankahay aminaka fa hitako agnaty réseaux sociaux ato koragnanareo jiaby, surtout anareo ino moa agnarananareo io? MRFM. Mety la France ao nareo io, tsy haiko na en France ao na la Réunion nareo, tsy de haiko tany misy anareo zegny. MRFM source. Anareo le mivohy isan'andra ny atao hoe fédéralisme. De io koa zegny raha hitako za vao mifoha maraindray izy io. Mahita koa misy tsaiky magnangy métis igny mivolagna raha momba io resaka fédéralisme io ihany. Eto am-boalohany malôha hamaly koragnany magnangy igny tsendriky za. Marigny loatra boka raha nivolagninao igny métis. Marigny loatra. Satria za hitanao io agnatiny nianatra tam'zegny fotoagna zegny, tamy 1980 volagninao igny, tegna nabadoigny. Ataoko ohatra ray aman-dreniko teo fo sady nahay langy no nahay calcul mentaly varadatsika. Fa zay jiaby nanomboko teo zegny tamy 1980 volagninao io tegna niova. Voalohany raha jiaby natao teny gasy efa nanahiragna, tsy vitan'igny koa fa maro zegny ny raha nianaragna taloha tsy nampianary. Na resaka histoire de Madagascar fo tsy ampy ny nampianarigny ny antomboko zay 1980 zay nandeha taty. Bon, zay ty eto an-tanàna eto. Le problème boka zay mitandregny anareo fo satria zay an-tanàna eto tsy mahasaha mivolagna. Anao eto izy ty izy koa fa mivolambolagna gagazo e. Zay moa terme malaza aminay eto de mety tsy hainareo ivelany agny fa aminay eto zegny gagazo zegny ça veut dire andeha hihinagna mangahazo amponja. Zay zegny.
zegny raha misy terme vaovao miasa ty aminay ty ary malaza tamin'ity fitondragna raiky ty zegny atao hoe gagazo. Anao koa zegny efa mivolagna raha marigny, anao fagnety na nareo zio koa taty, nareo fa tagny eto zio ty zegny tsy azo atao mivolagna raha marigny. Fa zahay ndraiky magnaraka fo amin'ny koragnanareo ary tegna mahafinaritra zahay le raha volagninareo. Satria io na de io aza zegny atao hoe abadoagna zegny baka ny raha manjary hain'olo fo na bado. Marigny antsika jiaby bado tafarany 1980 nandeha taty, na le mahay langy aza bado fo satria mahay langy tsy mahay mikompte tsy raha misy dikany. Karaha zay koa anao mahay mikompte tsy mahay langy, c'est nul, zéro boribory ihany, de tsisy dikany. Zay zegny fiainagna taty. Ary izy io zegny za mahafinaritra za koragnantsaiky magnangy io tamin'ny aligny. Za mahita an'io maraindray mety hisy ty. Marigny raha volagninao. Hoe resaka fédéralisme malaza be aty amin'ny tanàna aty boka. Izy koa atsangagna fédéralisme io Tananarivo tsy mijaly. Igny marigny volagnanao fa misy tsy tia izy igny satria volagninao hoe le bado tsy nianatra no miteny zegny. Fa izy igny marigny satria ny raha tsy haindreo boka fédéralisme zegny ny état fédéral ça veut dire kila olo mikarakara zaka mampandroso tany igny. Ataoko ohatra fo zegny, Tamatavy ao grand port international, port national lehibe indrindra eto Madagasikara eto. Raha misy zegny entagna boka la France tonga na avy France io na avy Chine io na boka ia na avy Amerika, tonga l'aéroport Tamatavy ao, misy amin'igny zegny handeha Tamatavy, misy handeha Antala, misy handeha ataoko hoe Diego Mazinga. Fa hitanao ino le problème ty état central ty, zentagna jiaby tonga Tamatavy ao, alefa kendriky mandeha Tananarivo anaovagna contrôle. Vita le contrôle, zay vao ampody Tamatavy ny anjaran'ny Tamatavy. Zay le tsy fahaizagna mikompte volagnintsika teo satria compte magnariera. Hoe ohatrino dépense mitondra entagnareo alefa Tananarivo tsendriky. Bakeo ampody Tamatavy ny andeha Tamatavy. Nagnino hoe dizy miontsika Tamatavy io, ty andeha Tamatavy de mijanona Tamatavy, ty andeha Antala tonga de alefa Antala, ty andeha Tiliara mandeha Tiliara, ty amizay andeha Tananarivo de mandeha Tananarivo. Fa au contraire, tsy karaha zegny zava-misy eto. Tout est contrôlé par la capitale. Mitondra fatiantoko izy regny, mitondra perte izy regny, tegna manahira zegny atao hoe état central. Regnitsika jiaby koa fô rô tamin'ny KMM, rô tamin'ny Fasimente ao Tamatavy ao, de volagniny Andriamatoa Filoha Hajaigny ty fa hoe volanareo ato zay versé ny Fasimente aminareo alenay indesigny Antananarivo satria tsy hainareo mampiasa azy. Igny hoe ao Tamatavy ao dikan'izegny tsisy olo nandeha école feky, tsisy olo mahay mikompte, tsisy olo mahay mampiasa vola. Za gaga asa mba ino fo nahaizandreo nihinagna rangozay mihinan-kanigny misikigny lamba mampitsangagna tragno vato mijoalajoala, managna bateau, managna tôbily, managnino. Izy koa rô tsy nahay nampiasa vola, tsy rarindreo managna raha anagnandreo jiaby. Fa saingy zegny le tenin'ny Filoha Hajaigny hoe alaigny vola jiaby ty, andesigny aminay agny, de zahay bakeo
mahay raha ampiasagna izy ty aminareo ty fa tsy hainareo Tamatavy ty mampiasa ty vola ty. Zegny efa karazany raha raiky savapa vokatry ny atao hoe état central daholo zegny. Fa raha io zao état fédéral mazava ho azy fa anao vahoaka mipetraka avao agnatin'ny faritra ao no mifidy présidentanao. Misy le atao hoe fifidianana président de la république. Fa misy le fifidianana atao hoe fifidianana président fédéral. Karaha io zany olo avy amin'ny tanànanao io fidinao, igny no ataonao président amin'ny faritra ao. Mazava raha volagninao magnangy ty. Hainy tsara ino aby raha ampandroso ty faritry misy za ty, ino hariagna misy amin'ny faritry nakaty ato, atao akory hagnodigny azy, hamadiky azy hanjary vola, hagnodigny izy hanjary hariagna. Fa tsy zegny ne raha misy amin'ty état central ty. Vola jiaby atsika zio ty ikoragna resaka lavanifo. Faritany aroe concerné nio lavanio. Faritany Diego e faritany Tamatavy. Zay zegny ny toeragna misy io lavanio. Indrindrandrindra ny Sava sy ny Agnalanjirofo moa zegny. Ka efa 3 taogno lasa zay nisy fô zegny hetran'io lavanio io angony agny Antananarivo. Za raha tsy diso efa mahatratratra agny amin'ny 34 milliards izy zay. Vory agny. Fa tsisy zava-bita satria raha nivolagny tamizegny zegny agnamboaragna hôpitaux, agnamboaragna école, etc. Zegny zegny ny antony nangalagna zo. Fa raha nizy igny lasa andro agny jiska tsika mikoragna azy io ty, tsisy nimpody Asambava ty, Sava agny na Agnalanjirofo agny. Tsisy nimpody agny taraiky vola igny. Bon, tsy lafo lavany Agnalanjirofo, tsy lafo lavany Sava satria nagnino? Ny antony de tsotra. Olo rô tsy raha mahay lavany, tsy de voarandreo amin'io. Fa rô zegny miditry antsehatra mividy io lavany io. Zay mo tsara hainareo namagna fa izy ty zegny nanjary société Ravatomanga zegny no mividy lavany io aminay ty. Izy koa zegny olo efa tsy keny ahazo agrément de tsy afaka mividy lavany io. Ka vokany bakeo zegny mpangainy bojo le raha, de toute façon le raha tsy hainy de izy raiky migoka bénéfice aminany agny. Fa ny vahoaka sahira. Fa raha ohatra zegny olo baka Agnalanjirofo, président tao Agnalanjirofo tao, olo baka Sava, président a Sava agny, hainy tsara io kabariny lavany io, ary avy hatrany tonga de hainy zany magnano délibération, délibéré ty fa tsy akasarotigny ty agrément io fa aloha hisy fifaninanagna fivangagna ty lavany ty. Karaha tamin'ny andran'ny Hery Rajaonarimampiany, hainy tsara zegny tsy hainy raha momba lavany de izy hoe libéré io, avelao rô samby rô ao mifanina. Zegny nahalafo vidiny lavany tamin'ny fotoagna zay. Fa izy io ty zegny takatry io état central, fitiavantegnan'io état central io, bloqué-ndreo Antananarivo agny zegny ny fivangagna lavany. Tsy ro Antananarivo fa Ravatomanga ndraiky Andry Rajoely sy ny firongony rehetrarehetra ao, ireo zegny mividy izy io. De bon, nahita vidéo ny magnangy anametisy io zany re mandeha zay, iafarany io izy 500. Tsy afaka mifamatrakoragnanao za satria
zahay ty mahita za tsy ela io tagnalanjirofo tagny mbala moramora ny Sambava koa niagny. Sambava mo tamzaha nandalo ta Sambava tantala ta Sambava tamze 5,10 ny kilo fa Gnalanjirofo agny 2,10 ny kilo. Tsary nataony zegny tagnatin'ny 20 taogno. Bon zio ty zegny efa mazava ho azy fa ho avy tatobe koragnanao 500 raha tsisy io fametrahagna Etat fédéral. Ozy izy anao hoe maro ny tsy mahay Etat fédéral, marigny tatobe satria zavatra raiky navony na fenigny tsy nampianarigny ny vahoaka ino ny atao hoe Etat fédéral noho ny fitiavantegna ny mpanao politiky. Mpanao politiky ho za ny tiategna na hatonga tsy fampianaragny io hatramizay. De bon ny vahoaka zegny zio ty migoka ny vokany satria tsy fantany akory ino mizegny hoe Etat fédéral. Ny Etat fédéral raha hazavaigny amin'ny fomba tsotra efa izy nambaranao igny, kila olo avy amin'ny faritry nany mifidy président nany. Igny présidentanao igny no mitady moyen andafosagna vokatra anao, no mitady moyen agnamboaragna reo fanagnanao tsy manjary jiaby reo satria volanao magnefa azy izy mariny eo, hitanao izy, gidrigidrenao izy rehefa tsy manjary raha ataony. Problemtsika zio baka satria amizay fotoagna raha mipetraka ny Etat fédéral inge zao ny zava-misy na io ekipa ampirenena malagasy fo. Io tsy maintsy ahitagna olo isaka ny faritry ao agnatin'io ekipa ampirenena. Ngalagna olo mahay araiky isaky ny région, zany hoe isaky ny faritry handrafitry ny atao hoe ekipa ampirenena malagasy. Zay zegny mahatsara azy. Zany hoe tsy mivangongo ho amin'ny tany araiky na mahay raha na tsy mahay raha fa afa amin'ny mahay avy amin'ny faritry rehetra no miasa. Taoko ohatra ta Diego teto fo. Teto ane zio ty nisy mpampianatra roe tao amin'ny université nahay namorogno jiro avy amin'ny alalan'ny ranomasiny. Eza ireo zio ty. Ny araiky maty tsy hay ino namono azy. Ny araiky tsy hita tsy aia asa ninany gagazo asa ia. Satria tsy ambela zegny le olo agnano raha karaha zegny. Tsika ty misy manam-pahaizana. Misy manam-pahaizana ihany atsika na dia bado zegny. Efa izy de ambarako zio zegny nahay namorogno raha jiro boka amin'ny ranomasiny dikan'izay fa manam-pahaizana zegny. Ka io faritry jiaby io zegny misy olo manam-pahaizana fa saingy bloqueny Etat central. Tsy avela mampiseho fahaizana nany. Fa raha io zegny kila faritry apetraka mampiseho raha hainy mandroso amin'ny ankitiny faritry. Raha zao ty mizaha firenena maro tany koa fa misy commune afaka tobily. Afaka tomobily tany koa fa misy commune. Zay zegny zava-misy amin'ny firenena maro eto ambony tany. Fa aty amintsika na tany misy district aza misy mbola tsy afaka tomobily. Satria tsisy le Etat fédéral. Raha ohatra présidentanao ataoko ohatra marinindriny zegny amin'ny faritry Diana, président zegny io Diego io président voafidin'ny faritry Diana. Hainy aby karakory Nosy-be, karakory Ambanja, karakory Ambilobe, karakory Diego ito. Hainy aby jiaby zegny. Hainy aia tany misy commune mbola tsy afaka tobily agnanaovagna lalagna andanany tobily mba hiboahany regny vokatra regny afahagna mivarotro regny vokatra regny hampanany raha le vahoaka ty amin'ny faritra. Satria mba hely zegny le tany iandidiany amizay fotoagna. Atahorany le vahoaka satria marikitry azy. Raha za tsisy raha ataoko aketo, za mety potipotehiny reto vahoaka reto satria za hitandreo maso isanandra
fa au contraire an'zegny ane le état central. Le état central agnatin'ny taogno araiky indraiky anao mahita maso azy. Le président central izy. Indraiky anao mahita président agnatin'ny taogno araiky. Indraindray tsy hitanao mihitsy agnatin'ny 2 taogno. Antananarivo ao mahita azy. Fa ny amin'ny faritry indraindray tsy mahita azy mihitsy agnatin'ny 2 taogno. Ataonao akory migidragidra azy. Fa raha io président anao, io amin'ny tany misy anao io, hainao manabataba azy. Zay aloha zava-misy. Rehefa tsy hagnano raha, dégazy anao. Ary izy koa matahotra satria hitanao maso fo izy isan'andra. Matahotra izy tsy hagnano raha io. Za zegny mi-encourager anareo agny amin'ny je mivohy atao hoe état fédéral isan'andro. Oui, bonjour Zandry. Ia, mba miresaka hely mamaly koragnany magnangy boka ivelany agny igny. Niany ty zegny mba ndresina anjara mba valiagna mba encouragegny rô satria mazava loatra boka koragnandreo amin'ny OMRFM source io. Tegna mazava ary tegna mahafinaritra zegny raha volagnindreo satria raha io ny mipetraka tegna mandroso marigny ny faritry ny de misy koa zegny mivolagna hoe Tananarivo tsisy raha araka ny koragnany magnangy igny tamin'ny alina raha ohatra ka apetraka état fédéral. Ka tsy possible zegny vahoaka ny Tananarivo agneky ny atao hoe état fédéral. Tegna mampitokiky amin'ankitiny araiky benao magnangy. Mampitokiky satria io ane ka kapitaly. Marigny raha volagninao. Tsy mbola nisy kapitalin'olo nanagna vokatra. Ty kapitaly araiky ty, ato misy fambolegna lavany, ato misy fambolegna vany, ato misy fambolegna vary, ato misy fambolegna zao. Tsisy zegny amin'ny kapitaly. Nanintsika io mbola misy raha kapitaly io. Mbola misy mamboly vary ao, mbola misy pomme de terre ao, misy karoty ao, misy tongolo, misy orange ao, bedabedany raha misy amboly magnodidina io kapitalitsika. Fa ny kapitalin'olo raha tsy ahitagna fambolegna feky. Fa nagnino? Tsy maintsy ny kapitaly no manjary indrindra. Ny antony de zao. Apetraka le état fédéral. Manjary daholo zany le faritry rehetrarehetra. Manandraha, mamokatra, vagno, manandraha le faritry. I vola azo amin'ny faritry moa andeheza. Ho agny amin'ny kapitaly daholo satria olo jiaby andeha hivangaraha amin'ny kapitaly. Satria ny kapitaly de ao amin'ny kapitaly no misy ny entam-barotra isan-karazany. Zay. Satria kapitaly zegny tsy maintsy ao amin'ny kapitaly no misy usine magnano raha isan-karazany. Tsy maintsy ao amin'ny kapitaly no misy ny grand magasin isan-karazany. Tsy maintsy zany hoe ao amin'ny kapitaly daholo le raha ilaigny. Bon le olo zegny tsy maintsy hiazakazaka ho agny amin'ny kapitaly hitondra volanazy igny andeha hivangaraha. Zay nge le mampanjary le kapitaly. Ataontsika ohatra fotsiny hoe tamin'ny 2002 à 2004. Lafo lavany tagny Sava, tagny Agnalinjirofo. Eza tany tsy nanjary tamin'ny angano jaly kapitaly. Tsy nijaly kapitaly satria nanambola reo olo reo tonga reo baka Sava agny olo telo mianaka tragno araiky mandeha mividy 4x4 telo, mandeha mividy ino agny Antananarivo agny. Mandeha mividy matela, mividy kobany, mividy ino, lafo aby raha jiaby ambidy ta Antananarivo to. Maro olo tonga to. Igny amaroza olo tonga igny atra mokary ambidy morondalagna lafo aby. Tsisy olo nijaly firy. Satria nanambola i Sava sy Agnalinjirofo tamin'igny fotoagny. Ary igny vola igny avy eo de nizarazara nagnerigny Madagasikara, tsisy nahita jaly. Satria ao ny sasany boka Sava agny tia andeha hagnano vakansy à Tiliara. De mitondra vola be izy, de magnano vakansy à Tiliara, maro anisy, ny famezivezy ny olo. Ny Makorely nanambola daholo. Makorely ny Tamatavy, Makorely ny Mazenga, mandeha magnano Makorely Sambava agny, mahazo vola. Makorely ny Tananarivo
mandeha magnano makorely agnalan-jirofo mahazo vola, makorely ny tiliara mandeha c'est comme ça mifamady koatran'izao le olo tamin'igny fotoagna igny de nanambola aby olo jiaby fa tsy sava ndraiky agnalan-jirofo fo nanambola. Ka raha io zegny mipetraka ny atao hoe état fédéral, mazava ho azy manambola faritry jiaby satria nagnino? Misy jirofo, misy kafe, misy kakao, misy vanille, misy vary, misy langilangy, misy volamena, misy volafotsy, misy raha isan-karazany am'iregny faritry regny. Manambola zany le faritry. Rehefa manambola am'izay le faritry, oaiza le volan'le faritry? Oaiza le volam-bahoaka? Le volam-bahoaka am'izay fotoana zay de handeha agny an-drenivohitry. Satria iazakazaka hitondra vola agny aby olo jiaby andeha hivanga raha. Toko ohatra fogna am'izao. Tsisy vola ny faritry am'izao fotoagna. Mbola miazakazaka Tananarivo fo. Nefa tsisy vola. Mbola mandeha Tananarivo fo, andeha mivanga raha, magnino. Am'izay vola hely misy agnaty poso. Ka raha ohatra ke nisy vola am'izay le faritry, nga tsy vangongo a-Tananarivo daholo vola jiaby. Satria agny ny magasin, agny ny usine, agny daholo raha ilaigny jiaby. Tian'olo nge zany Tananarivo zany. Satria kapitaliny io. Ary io tany jiaby, fa tsy Madagasikara foana. Tany jiaby kila olo tia kapitaly. Reharehan'olo andeha la kapitaly. Fa izy tsy manambola. Fa raha tegna misy ny vola, fen'olo i kapitaly io, dikan'izegny feno vola koa i kapitaly io. Zay le fandeha. Ary Tananarivo zay, io akaiky kely Tananarivo, mbola agnatin'ny Tananarivo nge io tany angadiagna volamena io. Misy volamena ihany. Madagasikara iny tsisy tany tsisy raha. Fa le fitantanagnazy no tsy manjary. Satria état central. Zay vola jiaby mandeha amin'ny état central. Aia mo présidentsika tsy ho lefaka? Za tsy mivolagna andro rajoely fo so za mihinagna gagazo koa mare. Fa présidentsika ho za. Raha ohatra hoe président amin'ny unité centrale io fogna no mipetraka eo, adala zala. Adala zala. Zegny tsy mahagaga zegny. Satria vola tsy fohitanao rango anao teraka jusque anao fotsy volo, hitanao sintry ao aminao magnarijery io managniagna baka io zala. Raha mbola io ni managniagna. Toko ohatra hoe managniagna, nisy vola loatra zegny faritry Sava ndraiky Agnalan-Jirofo tamin'ny lavan'ny lafo be, misy nametaka vola tamina Camélion tamina Amboalava, misy ny manasa tongotro amin'ny labiera etc. Satria misy iagna io vola. Ke karaha zay koa baka, efa fontry loatra volan'ny tany jiaby Madagasikara io, alefa amin'ny président Osindry zala, verijery izy, vola tsy fohitany vonga masonany efa tsy hainy, adaly izy. Fa maro ny président nandalo teny vadika adala aby jiaby takitry vola io e. Nde mamono olo, mampigadragadra olo fahatany, manambotsambotra olo amin'ny raha tsisy dikany, mikohaka mirehareha, mivanga voatira tsy tokony vangaigny, magnino tsy miteniteny foagna. Satria arian'io vola io jerindrô fa fontry loatra io vola io hitany masondrô. Inge le olagny. Fa raha io ataonao état fédéral, mba vola avy agnatin'ny faritry araiky fo, kirikireny président hely amin'ny faritry io, fandanjalohany zegny. Fandanjaloha bakony zegny. Satria volan'io faritry fo kirikireny. Fa tsy hoe anao raiky ikirakira volan'ny Madagasikara jiaby, ary tsy raha volan'ny Madagasikara fo, mbola ao koa vola indramy avy amin'ny firenena ivelany, mbola ao koa fagnampiagna
amia ny firenena velany vangongo ampifoagnanao eo aby jiaby verijery bakanao laha ka o za hoe tsara raha ataonareo havako anareo aby andafy agny io anareo le mivoy ny atao hoe état fédéral source zao moa raiky baka tiliara ty hitako tamimaly ity président ny MRFM source ty i agnaranazy ty ato zalahy Percy Fanaper ouais za de mankahery anareo ery Zokibe ery Fanapera Percy ery Métis ty nareo jiaby maromaro anareo ao zegny efa tsy voatongo koa fa maro anareo hitako amin'ny video mivoy ny atao hoe resaka fédéralisme nkasitrahako anareo fa io agnatin'ny zavatra anankiray tsara ary mampandroso malaky zay zay mpandroso malaky io araiky zay faharoe anareo baka za tsy magnirika anareo mandeha ty za tsy magnirika anareo satria za tsy ampognosavy anareo izy koa baka agnirika anareo izy io ty avy aminay aty baka anareo maro baka commentaire hitako magnanjegny ato anareo baka avy aminay aty igny olo magnanigny olo tia mosavy anareo efa hay tsara be baka anareo izy io koa andeha aminay aty anareo miantsika amina aéroport ery anareo fa minagna gagazo edy satria anareo mivolagna raha tsy tiandroky azo izy volagny izy io tsara tsy tian'ny Tananarivo fa tsy tian'ny mpitondra ao an-Tananarivo ia ma olo tsy tianjary vahoaka ny Tananarivo zegny ine tianjary haindrony mampanjary io état fédéral io fa le mpitondra ao an-Tananarivo iro tia tegna iro tsara na vahoakandreo Tananarivo tsara tiandreo zanakandreo vadindreo fianakaviagnandreo rafozandreo zay fo raha tiandreo baka izy koa tiandreo baka vahoaka ny Tananarivo eo tsy nambelandreo ny jaly karaha io fa io tsy tiandreo fa reo tia tegna ka io fitiavantegnandreo io fo zegny ny raha misy eo de mazava ho azy de tsy ekendreo zegny olo mivolambolagna état fédéral io ane atsika io ane mitovy fo zegny hoe ao Burkina Faso araka videony Métis ty ndray mandeha hitako de misy miataky mafy ary mijaly mafy miady amin'ny impérialisme fa io impérialiste io ne atsika ni managna an'io aroe misy le impérialisme extérieur misy le impérialiste à l'intérieur zay ro pitondra ro zany karazagna impérialiste aussi eto amitsika eto de ohatran'izay koa zany ro le igny zany le ataoko hoe intérieur satria raha général de Gaulle moa ny teny hoe tandremo anareo africain manangagna ny atao hoe état fédéral mazava satria tsy tiany androso ny africain de tsikeny fa zay manangagna an'io voneko osy zegny moa ino dikan'izay de karaha zay koa zegny amitsika to zay mibodabodan'io zany vonenery zalahy mitondra koa ka aza mandeha ty nareo koa mandeha ty ho faty anareo gadra na za mivolagna zio ty tsy haiko aby amaregny na ho voasambotro na karakory fa za ndraiky faly amy raha ataonareo de mivolagna fo za mba miencourager anareo hoe tohizo raha laharana bavisany fa tsara raha ataonareo magnazava ino ny lafiny mahatsara zegny atao hoe état fédéral zegny somba ndray andro mba tintotry amizegny ny vahoaka malagasy ka hisafidy ny iaradia amin'ny état fédéral hanjary nintsika ty boka ninay ty boka fa oefa zandry aby satria zay fa matoy fa ro zanakanay ro zafinay baka farany mampalahelo zay eto
raha io zegny mba mipetraka ny atao hoe état fédéral masonay mbola mibelaka mbona hita zegny mba mandray ampiadanagna zahay mody agny hoe miadagna taranaka anay zay le zava-misy hainay io haintsika io fa tsara ary nagnino ma za mi-encourager anareo satria za fa managna exemple za zao managna exemple andeha antalaha anao taloha tsy tianao antalaha zegny na telo lera tsy digninao mipetraka antalaha na tany nanan-kanigny mampijaly tsisy raha pare izy koa vakansy antalaha zegny taloha tsisy raha ilavagna azy andeha Diego anao Diego zegny lavadavaka tany jiaby tsisy raha manjary talohaloha teo sambava rehefa nijotso lavany tsisy lavagna azy regny ataoko ohatra aminareo zay le mahafaly za aminareo petraka andafy reto anareo reto boka tegna tia tanindrazana ary tsy mavandy zegny tiavako anareo satria rehefa nisy zanaka antalaha nipetraka elabe tagny Frantsa tagny nody nagnano be ny tanàna atao antalaha ny voatra tampoko antalaha nanjary antalaha tsara antalaha olo jiaby tendegnany vakansy antalaha igny tagny andafy tagny rangaha io nipetraka avezy nody nagnano mera tao antalaha tao nivoatry antalaha tonga koa ty meranay Diego ty laolo ty rehefa tonga tagny andafy fogny laolo ty miasa antognony maro jusqu'izy matoe igny fa rehefa nody izy nagnano be ny tanàna teto ta Diego teto azovy koa ma tsy nagneky azy zala nagneky olo jiaby teto nagneky amin'ankitigny fa nanjary Diego nilamigny Diego tsara Diego na io filoham-pirenena io aza tiany mandeha vakansy a Diego satria tsara Diego olo baka ia nagnamboatra azy zanaka Diego nipetraka tandafy tagny ela jiaby izy navy nagnajary tanànanazy satria fa mahita izy karakory fomba ataondreo mampandroso agny andafy bateko amy tanànanaka kile ampandrosoandreo tanindreo io mba androso tanànanaka nataony laolo igny nahita azy Diego tegna nandroso amin'ankity izy io ty commence mirorogny Diego parce que loso laolo sambava nanagna zanaka niasa tagny andafy mipetraka tagny andafy amantognony maro nody laolo nagnano be ny tanàna ao asambava izy koa fa navy laolo ty nandroso sambava zao koa tsy magneky sambava zio ty na tany pauvre olo tsy manambola olo mijaly sambava tsara satria le olo efa nahazo ny raha bokagny nagnajary tanànanazy io le volagniko aminareo raha ohatra hoe amiagna malalaka ny zanaky ny faritry hampandroso faritry misy azy manjary automatiky io faritry zay le antony ilagnany atao hoe état fédéral zay le antony fa ireo mo be ny tanàna juste tanàna iandidiandreo fo vitandreo mpandroso igny zay le mampivolagna za eto zegny za tegna mankahery mankasitraka anareo rahalahy anareo zandry aby anareo zokilahy anareo ranabavy agny velany agny tohizo ny fampianaragna ataonareo fa tsara de tegna tsara ary tegna mahafinaritry ny fampianaragna ataonareo mahakasiky io état fédéral io anareo ihany no mba iandraindraigny izy io efa nisy nivoy teto raha tsiraka rehefa tia hagnano izy io tamin'ny fotoagna androny fa izy ma zegny misy ny faneriteregna satria misy ny fitiavantegna be ao de tsy vita de Zafy Albert koa moa nisy kabary nataony taty afara taty hoe aloha apetraky io ary nanery André Rajoely sy Omer Berziky tamizay fotoagna nitireny
mba hametraka ny atao hoe état fédéral fa tsy nagnano zegny ery zalahy satria fitiavam-bola diso tafa ohatra di tsy nataondreo io état fédéral ka izy ty zany idisoviny sasany volagna hoe dikan'io état fédéral inge zarizareo ka anjakao tsy atoboko zarazarao ampivoaro zay le état fédéral zarazarao ampivoaro alohanao mampivoatra ty district dimy ty le olom-boafidy io mampivoatra hainy tsara satria fanaoko talandao anazy fa tsy hoe alohanao raiky ampivoatra Madagasikara ia mahotandry lohanao raiky zay labe Madagasikara be fatiariny io tsy tandry lohanao maro raha tsy hainao fa raha ny anao magnano n'importe quoi igny momba igny de misy resaka koa nataony métis ty mbola ivaliako fo makasiky fasimenty amindreo sambavagna io moa boka sambava tsy haiko magnangy io satria izy nagnentagna be vahoakan'ny sambava hoe makasiky io fasimenty io igny moa niagny sambava maro misy commentaire zay hitako tao agnatin'io misy magnangy mivolagna anao moa fa nahita tanàna robaka moko le jery tsy mitorina misy jery baka tsy mitorina misy jery tsy mihetsiky misy saigny tsy mandinika amy sasany fa kosa afako maly Tambanja zao havako hoe tegna mankasitraka anareo mivolagna raha io Tambanja za afako maly mandeha fasimenty Ambanja tompoko aia entrepônazy io aia amoriagna azy Voemara Ambanja ro mitrandraka fa alefa Voemara satria Voemara misy port efa mandeha mampalahelo satria tsika tsara Ambanja zegny Ambanja capitalina Sardiny capitalina Thon io Nosbe io iloko jiaby foanitsika io ihinagna poison io fasimenty io za moa tsy de mahay lafiny tekniky loatra fa indramiko le tenin'igny ranabavy igny mivolagna hoe misy radioactif io de misy aretigny maromaro zegny mety ateraky io mety hitondra cancer mety hitondra ino marigny zegny satria efa misy ange io fa misy io atsimao le ataondreo KMM tsy haiko misy io atamatavy ao trondro jiaby agnaty rano matimaty tsy azo hoanigny de ozizy anao igny koa olo maty raha agnaty pataloha eranegny satria misy ny cancer misy ny aretigny tsy fantampiaviagna ateraky io raha izy io ty tegna mampalahelo satria Tambanja zao za afako maly tegna efa mandeha ny fitrandragna fasimenty ka za sira fa tegna ho avy aminareo sambava agny marigny io ranabavy ho avy agny io satria agnisan'ny famarigna be teo io tsisy zegny tsy andriky misy zegny aty Ambanja ty io tsy andeha efa nagnotaniagna mpitondra tamy fotoagna io tsy andriky misy programme agnano zegny Ambanja izy io ty mandeha izy io ty za mivolagna aminareo io mandeha ny fitrandragna fasimenty Ambanja tompoko boko tateriny amy camion alefa Voemara Voemara zegny centre karaha anao teto zegny nivolagna hoe boka Antalahy mahazo io sambava io mandalo tsy haiko be maneviky tsy haiko aia tsara moa commune-nareo ao tany isy fasimenty hotrandrahana mazava ny avy Ambanja mandeha Voemara ny avy aminareo agny mandeha Voemara au capital parce que misy port amizao fotoagna zao ka io mpitondra atsika reo mavandy aby ro jiaby io havako mavandy ro io
io boka le maharatsy io le volaniko hoe ataova le eta fédéral volagninareo io nge tsara oka ny vahoaka mba ho convaincu amin'io mba agneky hoe tsara ty de aloha ty ny apetraka de ohatra ro sambavo any ro mihinagna ny fatiny mazagna ro boka sambavo agny mandalo aminay diego eto de volombolagninay fogna nareo koa mbola mitady olo lefaka hafa koa amianay koa nareo fa mbola misy olo lefaka fo boka aminay diego ty satria olo adala boka aminay ty nge io olo adala boka aminay eto olo kirenireny hely taminay teto zo igny nazonareo agny ny fidinareo nataonareo député ke de bo anareo koa zay mbola mangataka olo lefaka hafa mbola mianay koa nareo sa mabaka izy io na izy ino raha mba vitany aminareo agny marigny raha volagninao magnangy tsisy raha vitany aminareo agny tsy raha raheny satria tsy olo boka aminareo agny izy ka izy koa zegny état fédéral olo baka aminareo ao olo ny fidinareo ao filohanareo ao lavaninareo nge lafo lavaninareo satria hainy tsara raha ny lavany ary lafo jirofonareo lafo ivaninareo io tsisy fagnipotehagna tanàna amin'ny fasimenty zegny satria nareo tsy agneky filohanareo hitanareo isan'andro ohatra tsisy lalagna mandeha mahazo igny be marivo ny amboangy be igny agny za moa nahita amboangy be jusqu'à be vontro io mba hitako tamy 1998 nahita ninjegny za tegna tsisy lalagna jaly ka tsy haiko izy io ty raha ohatra zegny mbola tsisy lalagna igny tany igny raha président nareo mipetraka sambava eo ke tsy hoisy lalagna agny anareo agneky nareo boka tsy agneky ze ary ataony le raha vita le raha satria izy eo fo hitany masonareo eo ke tsy hagnano zegny anareo agneky nareo tsy agneky karaha zegny aby amy tany jiaby raha ohatra zegny président ny fidinay baka diego eto président nay diego eto zio ty za namakia ao tsisy lalagna andeha namakia ary za agneky zegny zala za boka tsy agneky zegny za fa agnentagna olo alaolo ty ankadala olo aloha ity vangoegna roahigny alagna amy placenany io izy fankadala olo parce que io hitanao amaso isan'andra fa tsara karaha zegny izy io ty baka Tananarivo agny mikomandy tsy vahoaka ny Tananarivo fa mpitondra ao Tananarivo ao tsy haiko Ambotsirotro tsy haiko aia tsy haiko agny boka agny zegny ny mikomandy ataonao akory tsy raha vitanao momba azy zay raha tiany atao foiky ataony zay regny raha eto makasiky miaramila nisy koragna nataonareo makasiky miaramila hitako tato tamin'ny io moa tsy magnangy ely iny volagny izy io fa mety président ny MRFM source ty nivolagna raha momba miaramila le tsy tadidiko tsara na izoky be fa raikiraiky taminareo nivolagna raha miaramila io miaramila io tompoko tsisy dikany aminay eto hamono vahoaka fo raha haindreo surtout gendarme zegny raha misy aminay eto hitariky olo andeha miagna gagazo zegny ndraiky haindreo haindreo zegny fa koa ke iasa iaro vahoaka sy ny fanagnany zegny tsy haindreo zegny tsisy stratégique andreo zegny ireo nge nametraky i présidentsika Andry Rajoely tamy 16 teo miaramila nametraky io teo ka raha izy zany tsy nagnatanteraka le fagnarahagna tamy miaramila reo hoe hampandroso vahoaka nagnino miaramila tsy mitsangagna azy io ty mangala azy io ireo nametraka azy teo ireo tokony magnadoso azy io fa le miaramilantsika mihitsy no tsy hainao le miaramilantsika mihitsy no tsy hay tsisy dikany zegny filazako azy tsisy dikany tsy tia tanindraza tsy tia fianakaviagna satria ny miaramila de boaka amy vahoaka reo baka amy vahoaka nefa reo tsy mijery vahoaka
ro manompolo toka iro nametraka zutola iro miaramila nametraka Andry Rajoelina io tamy sezanany ka aia masondrozy io tsy mahita raha tsy manjary ataony iro manginy fo ka miaramila avako erany eo igny tsy adian-kevitry tsy adian-kevitry ny fivavahana baka aminay eto nanjary natao fitaovagna politiky zay te azo sezy mizaha andalanteny ao agnaty baiboly ao miakohatra nareo tamy raha valimanagna ialaka plasy to nangalany andalanteny marika toko fafiry tsy haiko nalainy to aza matahotra fa minoa fotsiny ihany zeny inany baiboly indesigny mamitika vahoaka jiaby eran'ny Madagasikara voafitika vahoaka satria baiboly bon avy koa raiky lahatiny ny fitiavana no lehibe indrindra tsika mahita fitiavagna azy io tsisy zegny olo tianao ke ampinaninao gagazo isan'andro olo tianao ke vonenao amy poison parce que nagnino miro magneky ampidirany karana entagna lany daty eto Madagasikara eto zegny ni fandehan'io tso tsy hainareo andafy agny io poison mamono olo aminay ty io izy ioany entagna lany daty ampidirany fanjakagna mihitsy magneky idirany io entagna lany daty ka anao rehefa miaraka amy ratsy iny de ratsy dikan'zegny anao miaraka amy ray tsikombakomba amle olo ampidriky entagna lany daty ka tsy anao naman'le olo mamosavy amizay fotoagna ka zay mihinagny raha io zegny de matimaty ho azy dikan'zegny anao koa mba namandreo boka parce que anao nagneky ro hampidriky entagna lany daty ka io zao raha voa état fédéral misy olo taoko hoe misy olo 9 mahazo hanigny misy lany daty voany intoxication alimentaire a Diego eto na savary ka tsy andraikitrry isava entagna jiaby io i président nifidino io anao agneky no baka tsy agneky zay la président ambody tragnonao io tsy ahoany olo matimaty io anao agneky fa izy io ty tsy raha ambody tragnonao président agny iavolohany mbotsirohotro agny tsisy raha azonao atao anao manginy miaritry fahatety foiky fa tegna misy aminay eto zo entagna lany daty surtout resaka menaka fariny bidabe na eto aminay eto any misy fagnafody lany daty voagna fotsiny datiny aondragna mandeha aminay ty heny fanjakana zegny fa resaka fanjava io resaka vola io de ikendreo fo izy miditry ito hitsaboagna vahoaka malagasy taloha tsika tao Madagasikara tao 90 taogno 100 taogno vo maty izy io ty 10 taogno 70 taogno ny farany be indrindra maty vokatrio raha jiaby sakafo lany daty fagnafody lany daty zegny itsaboagna atsika eto ke matimaty ho azy atsika karakory ino solution état fédéral satria raha vo mipetraky ny atao hoe état fédéral mazava ho azy fa présidentanao ambody tragnonao io hampidriky fagnafody lany daty zegny vahoaka tsy agneky hampiditry menaka fariny lany daty io tsikeny vahoaka baka vo misy araiky aroe telo fo marariny zegny efa mitrotra vahoaka amy faritra ao satria présidentanao ambody tragnonao fa atsika zio ty hitroatra agnino
itoetragnino na vola andehanantsika Tananarivo tsy anagnantsika havako je raha misy aminay eto zay aty tsy mahita vola nata vola ataonay frein tomobily andeha Tananarivo tsy hitanay jeny ndra isoragna Zagnahary eto aminay eto mba mahampy magnangy satria magnangy boka maromaro amin'ny tanin-drazantsika ty karaha lehilahy zay isora fa izy koa raha vitsy magnangy teto maro ny tsy managna magnangy satria tsisy vola ndeha nifagna magnangy fa magnangy koa mitsika eto fifampinagna ny namany ke igny isoragna Zagnahary anao mbo mahazo fo fa ankoatra zegny efa tsisy raha manjary eto tsisy raha manjary raha resaka fanagnana zegny resaka valera zegny baka zay fa tsy koragniny amin'ny tanin-drazagna ty fa misy na agnaty tany agny na an-tanety na agnaty rano misy ohatra tanareo zio ty vahoaka jiaby zio ty mahandro amin'ny kakazo azo maty aminay ty nefa gazy misy ao Mazengao gazy misy ao Tiliaro ary raha tegna hojerevagna tsara be alefa tsara be ny manam-pahaizagna hitrandraka io mbola misy koa ty Diego ty tsy tokony hisy olo ahandro amin'ny kakazo fa nohony io État central io baiko ny français ireo fo mibaiko zay raha atao eto tsisy raha mandeha zay fa raha ohatra zegny État fédéral io gidrigidrentsika fo présidentsika mbodi-tragno eo oranga ampidirony manam-pahaizagna hitrandraka aia misy gazy mba travailleny afahagna magnondragna gazy ary afahagny vahoaka mandoky amin'ny gazy ohatra zio nareo anareo savao ni voa mafy za masoko aroe io efa nahita petrôly amin'ny sava io be marivo agny misy zegny mbola haiko parkera tany misy azy anao mandia igny petrôly fodiavinao mitety igny petrôly agny be marivo agny misy zegny mbola haiko tany io nareo sava mijaly mivanga essence lafo be io nefa misy petrôly aminareo fa tsisy président andeha hitrandraka azy Tamatavy misy petrôly Tamatavy Fianarantsoa misy petrôly Fianarantsoa Tiliara tsy koragny fa raha mbola président amin'io central io fogna no mipetraka eo tsisy fitrandragna ary raha misy fitrandragna igny la Frantsa mitrandraka azy ary indesindreo mody amin'ny France fa ny vahoaka tsy mibeneficie io zay le antony mahatsara koragnanareo havako aby anareo jiaby ao amin'io MRFM source io anareo le mivoy ny mahatsara ny État fédéral tegna tsara io havako za mankahery anareo hatraminy farany zay aty tsy mahasaky mivolagna matetiky fa koa fitiavanay anareo amy raha volagninareo io agnaty fonay vahoaka ato mafay fa zay tsy mahasaky mivolagna satria mivolambolagna karaha ataoko zio ty fa tsy hay edy amare asa efa ino koa raha ho avy aminay namaky ary mare nda izaza mivolagna io fa tsy aby zegny satria nao koa fa mivolagna eto aminay eto efa avy ery zalahy sambotro anao minagny gagazo eto boka tsy mahazo miteny sy boka problème aminay eto zio ty fa fanareo agny edy tavandraigny hagnambara ty raha tsara ty tsara ary za de tegna mikroara anareo fa efa managna modèle zay État Diego teto managny reo Sambava managny reo Antalaha anareo nianatra tany nipetraka tany sintry nipetraka nagnamboatra tany aby zegny natonga tany zegny mandroso ka za eto tegna mankahery anareo jiaby ao amin'io MRFM source io ary mankahery anao ranabavy tohizony ataonao fa tsara za nagnaraka videonao rango anao tagny a Burkina Faso
na raha koa aby videonao jiaby jusque le taloha jiaby video nataonao tegna mankasitraky anao zava tsara raha ataonao tsara koa raha ataonareo jiaby amty MRFM source ty toizo fa tsy seky solution tsika io ange raha mipetraka ny atao hoe état fédéral miaramila tsy karaha izy io miaramila jiaby mivangongo amy président aussi ndre fa ny président rehetra de managna ny miaramila mandry ny tany milamigny ny tany tsisy dahalo satria nagnino président nareo sava ao managna miaramila président nay diana eto managna miaramila président ro Antananarivo managna miaramila Antananarivo tsara raiky fa Antananarivo misy faritry tsy haiko 3 4 5 eny regny misy président aby faritry regny de managna miaramila ndreo aby e faritry jiaby regny donc heveriko fa zava-dehibe loatry io hampandry ny tany tsisy ny dahalo amizay fotoagna zay milamigny ny fiainagna vola misy mihodigny normaly raha jiaby iegna zay le fandehany ka za mankahery anao raha nabavy métis tsy haiko zao moa anao igny na métis mankahery anao amiro video jiaby ataonao reo zahay aty na tsy mivolagna zahay mankasitraka raha ataonareo afanareo edy nitavandraigny volagna ampianatra ny vahoaka fa zay ty mba ty volagna fa tsy mahasaky zay mivolagna aminay ty op gagazo zay zegny terme malaza aminay ty gagazo zegny tsy sakianay mivolagna io fa raha ataonareo tsara mankasitraka anareo koa za rahalahy zandrilazoky lahy isany ao amin'io MRFM source za moa tsy mahita ny misy anareo fobenareo tsy haiko la réunion tsy haiko en France tsy haiko ianareo fa nareo ivelany ndraiky haiko mankasitraka anareo za fa mety raha ataonareo toizo hatramin'ny farany fa zahay vahoaka ty efa mahay zahay amizao fotoagna io fa tsara ny atao hoe état fédéral na vahoaka ny Antananarivo zay efa haindreo atsarany io fa zegny hoe izy io iangano be tsika io mbola io bloqué raha jiaby moko bloqué ndreo ro mpagnano politique io ne ro tia tegna ro tsy tiova mihitsy ro ti petraka io fo ameno kibondreo bon zay izy io avako abe mba tsy digniko hely niany nanapa-kevitry za hoe aloha ndraiky mba hivolagna mahafinaritra za loatra raha volagninareo boka zay natonga za mba nivolagna tamin'ny andrany any tiky mikasitraka anareo avako abe nagnaraka hatramin'ny farany mahireza tsika jiaby an-tanindrazagna eto fa raha izy koa zay namaky ato zay ato fa tsy na vola inananay katy fa tsy hitanay konay fa tsy hita ary katinay io efa idirany ngiara vatomanga koa fa regny kokoa zio ty fa alainy koa ikaty io aondrany zegny tsy haiko aondrana andeha Kenya aondrana andeha aia tsy haiko fa efa nahita marseny zegny koa izy zay koa vaovao aminay ato ary io raha mba mamaelombelogno zahay efa idirandreo koa zegny raha misy zay ty koa fa tsy mihinagna zo zay efa tsy olo ka mankasitraka anareo avako mankasitraka anareo jiaby nagnaraka hatramin'ny farany tamin'igny mba video hely nataoko igny mivavaho anahy mba tsy hinagna gagazo amarefa zegny fomba mitsikety koa fa mivolagna samborondreo fa za karaha tsy nivolagna raha tsy manjary ndraiky teto fa mba nivolagna fo atanke olombelogno velogno amijaly eto za de mba mivolagna hely zay hitako sy fankahirezako ny zavatra tokony ho tsara nkasitraka